Ухтаын Карчевский нима шӧринын чужис «Ӧблезяна». Сылы пуктісны стрӧг ним Палыч. Артмис, мый мамыслӧн абу йӧлыс, та вӧсна шӧринлӧн ӧти юкӧнӧн веськӧдлысь Екатерина Тихомирова заводитіс тӧждысьны пуз чужӧма бӧрся. Вердӧ пипеткаысь. Тайӧ «Ӧблезяна» игрунок. Татшӧмыс олӧ тропическӧй вӧрын, найӧс лыддьӧны вӧр-ваӧн медся ичӧт приматъясӧн. Тушаыс 118-сянь 153 миллиметрӧдз, бӧжыс кузьджык, 23 сантиметра. Ачыс чача кодь и эм.